sudorito. La vaina me hizo sudorito. Bien, bien, sigue nomás, sigue. No mira abajo. Vamos. Bien, vamos Sammy, vamos. Bien. Párate bien Sammy, párate bien, recto. Eso. Bien, vamos. Bien. Vamos, sigue avanzando, no te quedes ahí, sigue, cuerpo hacia atrás. Bien, muy bien, vamos. Sigue, vamos. Dale que tú puedes, vamos. Vamos, tú puedes, vamos, más. Eso. No suelte la cuerda, vamos. Muy bien. Bien, muy bien, así es. Sigue, muy bien. Sigue. Cuerpo hacia atrás. Por eso te caes, porque no tienes tu cuerpo hacia atrás. Párate bien, recto. Un paso para acá, mírame. Ahí, sigue bajando ahí, vamos. Baja, vamos. Muy bien. Cuerpo hacia atrás, Sammy, cuerpo hacia atrás. Ok, un poco más. Ok. Ponte para acá. Ok. Ahora tienes que saltar. Ahí mismo caes. Solo que es un hueco. Mano fuerte derecha, ya sabes. En el salto aprietas la mano derecha. Ok. Vamos. Mire. Siémbrale un poco más. Ahí. Sigue. Párate bien, vamos. Eso, cuerpo hacia atrás. Tu pecho hacia atrás. Eso. Bien. Muy bien. Mírame.
cuerda, suéltale. ¡Eso, llegaste! Vaya, cuerpo hacia atrás. Cuerpo hacia atrás, párate bien. Eso, así, vamos. Vamos, que la cascada es tuya, vamos. Cuerpo hacia atrás. Bien, bien, bien. Eso, ahí está bien. ¡Wow! ¡Qué miedo esta vaina! ¿Cuántas faltan? Sigue, sigue, vamos. Bien, Tommy, bien. Bien. Uy, ya agarró la práctica, vamos. Eso. Tranquila, mira para allá 2 pasos. Ok, sigue ahí. El hueso, vamos. Abre las piernas, Allison. Eso, vamos. ¡Bien! ¡Uy, Ok, qué frío! dale, ahora.